Tervitus! Olen Raido Puust. Selles videos näitan, mis asi on Autodesk University. Autodesk University on mõistagi siis Autodeski veebileht ja peegeldab see iga-aastast konverentsi, mis siis toimub novembri lõpus, üldjuhul detsembri algus, ja peegeldab see seal toimunud ettekannete presentatsioonide materjale. Autodesk University veebilehele saab aga ligi, kui trükkida brauseri aadressi ribale au.autodesk.com, enter, avan sama lehekülg, või võib mõistagi minna ka www.autodesk.com veebilehele ja leida mõnest hüpikmenüüst siis Autodesk University. Veel kord, tegemist on veebikeskkonnaga, kust võib leida hulgaliselt õppematerjale. Neid õppematerjale saab otsida, ilma et siia peaks registreerima. Selleks on esilehel olemas paan Online Classes, nii et klik sellel paanil. Ja seejärel saan valida filtrina kõigepealt, mida ma otsida tahan. Juhul kui ma olen siin esimesel paanil, tavaliselt ma nii teen, all, siis keywords on see vast peamine kast, kui ma tahan mingit spetsiifilist teemat otsida. Mõni nüüd siis veel, enne kui ma selle otsingu teostan. Nimelt siis, kuna tegemist on iga-aastase konverentsiga, siis need materjalid on jagatud siin aasta kaupa, event year, kas siis otsin mingist kindlast aastast või üle kõikide aastate. Ja kindlasti, kui on huvi ainult mingi konkreetse Autodeski tarkvara funksionaalsuse kohta, siis võib filtrina panna ära ka tarkvara, software, et valida siit siis Autodeski tarkvara. Kui aga soovitakse otsida näiteks lektori järgi, on ka see võimalus. Enamus materjale on ingliskeelsed, nii et language üldjuhul jääb meil siis english peale. Ja seejärel võib teostada otsingu. No, siin saab veel kuvada, mitu tulemust kuvatakse ühel lehel, nii et keywords. Panen näiteks siia tool palettes. No, olen ka sellest oma eelnevates videotes rääkinud. Tööriista palett, olemas siis põhimõtteliselt kõikides AutoCAD tarkvarades ja leiab selle kohta siis lisamaterjale. Need materjalid on veel kord valmistatud ette siis ühe konkreetse lektori poolt. Ta on esitlenud neid ja need materjalid on saadaval siis väga erinevates esitustes. Osadel materjalidel on olemas video, osadel lihtsalt tekstidokument, PDF või siis hoopis slaidid. Mõne juures on ka kättesaadavad failid, näitefailid, mida siis on presentatsiooni juures kasutatud. Ja need materjalid, mis siis on saadaval, neid kuvatakse alati ka materials tulbas. Nii et väike ikoon, kui selle peale minna, siis ma näen, mis tüüpi materjale konkreetse teema kohta on. Aga esimese sammuna, kui ma leian siit nüüd huvitava teema, näiteks sellise intrigeeriva pealkirjaga Tool Palettes No Pain, Much Gain, kui ma klikin siin sessiooni ID peal, kuvatakse mulle, et ma ei saa seda hetkel vaadata, kuna ma ei ole veel registreerinud või siis ei ole sisse loginud. Nii et see viib ka meid järgmise sammu juurde, kuidas registreerida. Põhimõtteliselt, kui ma klikin nupul Click Here, võimaldatakse mulle sisse logida Autodesk University veebikeskkonda. Kuid siin tuleb kohe ära mainida, et päris paljudel meil, kui me kasutame näiteks Autodeski tarkvara või oleme näiteks üliõpilased ja kuulume siis students.autodesk.com tudengiportaali, siis neid samu sisse logimise andmeid saame kasutada ka siin. Nii et me ei pea otseselt uut profiili looma või juhul, kui on meil Autodesk subscription leping, saame neid andmeid kasutada. Kui on olemas ühe keskkonna paroolid, kasutanimi e-posti aadress, siis saab neid kasutada. Juhul kui neid ei ole, siis tuleb mõistagi ennast registreerida. Siin on link register now ja tuleb täita ära siis selline väike vormike. Nüüd kuna minul on see kõik tehtud, siis ma klikin ühe sammu tagasi ja seejärel login ennast sisse. E-posti aadress ja parool sign in. Kuna ma eelnevalt valisin ühe ettekande, siis nüüd kuvatakse selle sisu. Ka siin selle konkreetse ettekande lehe peal siis ma näen, millised materjalid on kättesaadavad sektsioonis Class Materials. Juhul kui see presentatsioon võeti ka ülesse videosse, siis ma näen seda videot siin, nii et need videod on üldjuhul siin cirka tund ja mõned ka rohkem pikad. Lisaks võib leida siis ka lisamaterjale, tekstilist materjale, veel kord siis siin Class Materials sektsioonis. Ma näen siin ka kirjeldust, millest räägitakse. Kindlasti osub tähelepanu pöörata ka Key Learning, et mida siis ma peaksin õppima sellest, mis on need väljundid, mida ma peaksin selgeks saama, kui ma seda presentatsiooni vaatan. Ja saan seda ka edasiseks järelvaatamiseks väga lihtsalt lisada, panen Add Bookmark. Sellisel juhul kuvatakse need mu siin all Your Bookmark sektsioonis. Juhul kui see sama lektor on teinud ka veel teisi ettekandeid, mõnel teisel aastal või samal aastal, siis ma näen ka tema teisi ettekandeid siin mugavalt ülal paremas nurgas. Et meeldis üks ettekanne, tundsin, et õppisin midagi sellest, siis võib loota sellele, et ka tema teine ettekanne on väga hea.
võib siis uuesti päkiga minna tagasi, aga kui ma lähen siin online klassis peale uuesti ja panen näiteks mõne teise märksõna, näiteks siin ingliskeelne sõna vihm, mind huvitab siis näiteks Autodeski presentatsioonid ja ettekanded või siis konverentsil tehtud ettekanded Autodeski sademeveo modelleerimise kohta. Jällegi kuvatakse mulle siis need erinevad ettekanded, eelinfona siis ka see, et millised materjalid on kättesaadavad. No näiteks siin mõnel on ka kättesaadav siis dataset, ehk siis lähtefailid. Nii et kui võtan siit näiteks esimese variandi, proovin korraga näiteks mõnda materjali siit avada, siin on näha siis slaidid, lisaks võin klikkida siin Class Handouts peal, siin ma näen tekstilist materjali selle ettekande kohta. Ja lisaks on siin ka siis näha video, võin sellel klikkida korraks ka mängima. Siin on näha, et see on isegi pooltest tundi pikk. Nii et tegemist on, ütleme siis, veebipõhise õpikeskkonnaga. Siin võib paralleele tõmmata näiteks keskkondadega Meet Open Courseware ja Open University. Mõistagi need kaks viimati nimetatud on laiema profiiliga õpikeskkonnad ja siis sellise klassikalise ülikooli poolt pakutava teemade valikuga. Autodesk University on aga puhtalt Autodeski tarkvara, veebipõhine õpikeskkond. Kui siin neid materjale vaadata, uurida, siis päris paljud ettekanded räägivad ka teooriast. Et alati ei ole ainult tarkvara õpetamine, vaid antakse ka taustinfot, et miks just nii teha. Sellega tõmban ma ka otsad kokku. Minu nimi on Raido Puust, tänud, et viitsisid vaadata ja tere tulemast ülikooli!